Kemma wasit, yâ? Polana ta' enga' ta' ghâbây konten. Hoi. Loh, kakè sè Abah. Iyâ, mayu ko' ghâbây konten. Eh, dhâggi' tempat. Kami saya tahu kakè jhâ' ko' ghâbây konten. Bâjâ engko' kakè. Engko' jiyâ alè-alè dâ' emma. Eh, bâru tao ko' jiyâ. Mayu, mayu. Malè viral kacong madas rèya. Iyâ, bâdâ mari, yâ. Mbak, cè' kèra magerreng ko' tao. Iyâ, mayu. Iyâ, pon kakè ghellâ' jantung engko' buru. Mbak, biyasa bhâi. Mayu, pola Taolani. Eh, bânnè Taolani, sapa? Artis Indonesia, yâ. Andre Taolani. Ghulâ, pola pas neggu' dhâggi', pas kita èondang. Wah, nyaman. Dhâggi' makè la anu, jhâ' ghi' patèngghi ngan-angan pas terro ka Sule bhâreng. Bâ, harus patèngghi ngan-angan, jiyâ, Om. Malè dhâddhi, malè sukses. Oke. Mayu, mayu. Dimma? Entar, mayu. Oh, mangkat. Mayu.